That's because she's a serpent. All right, Judy Austin is a serpent. Hi, beautiful, beautiful people. Una don already hear am o. My people, na so so woto woto. This guy just come out today, being Monday, come begin dey drag Juju Austin for her wig. My people, come begin dey talk plenty plenty things concerning Juju Austin. My people, no be small matter. Hey, hey, my people. Say this guy confess say him don already get encounter with Juju Austin. E dey good make people wey don already experience something, make una allow them to use their mouth talk. As una don already hear from am, e come dey talk plenty plenty things. Say Juju Austin know how to, you know, begin dey manipulate people, eh? Say im go manipulate you, you yourself no go know your left and right. So say if you no dey careful, say im go collect your brain join put for inside bag. Just the exact way wey Sarah Martins come out that time, come begin dey tell us her own experience. Hey, say this guy don come out so come begin dey talk his own experience for this matter. Say everybody wey get encounter with Juju Austin, say after some time, they go now come out, come begin dey tell us say, ah ah, when they dey with Juju Austin as friends, eh, say na dem dey do all the sacrifice wey dey hold relationship. And I know say for every relationship, e get wetin person go dey contribute to make sure say the relationship dey go well. My people, no be only money matter, even your own moral support, your own support for wetin that person dey do, no matter how little wey e dey. Understand? Some people dey even dey accept to dey forgive anything wey their own friendship give them. They go forgive just to make sure say the friendship dey go. My people, no be small matter. So as Sarah Martins face don already pass, say na this guy own we dey hear for social media right now. Yes, so my beautiful people, there is nothing wey Emma no talk for this video. Ah ah, my people, there is nothing wey dem dey tell person wey e no tell Juju Austin for this video, my people. E for start, hey, hey, my people. Say if to say they call am that time wey Mr. Obasi come out for social media. Una know say Mr. Obasi come out through, you know, live video, my people. So a lot of people were also throwing their questions at him. So this guy was like, ah, if to say they tell him, if to say they even give him a little signal, say e for come that particular live, come drag Juju Austin, make sure say Mr. Obasi go talk more than wetin he don already talk. Understand? I know say that thing wey Mr. Obasi talk, still dey shake internet. E still dey shake the whole of social media. Yes, so, but just imagine say e get person wey dey very interactive, wey come dey ask am some question wey Juju Austin no go even like make social media people hear. Say this guy say, if to say him dey that day, say he go make sure he ask Mr. Obasi that question wey go make Juju Austin no go come out for social media, come begin dey dance all those im dance for social media. My people, no be small matter. He say he go make sure say pants wey Juju Austin dey wear for him waist, to say him ma go make sure say him tear am with questions on Mr. Obasi. Hey God, my people, no be small matter. So he come also begin dey drag Juju Austin, dey talk about Yul Edochie matter. My people, to tell una the truth, say this Yul Edochie matter, say this man don already come out because he don get encounter with Juju Austin. Come dey talk say Juju Austin na serpent. Una hear am, I just allowed you guys to listen to that voice, as in that first time una click on this video. And the reason why I made it that way is this. A lot of us wey be blogger now, understand, they get this video, for instance. So if I play it, another person play it, another person play it, just the exact way, understand? So the same thing give us a copyright issue, my people. So na wetin dey make us most times, we no dey play video. If no be someone like me wey like evidence plenty, I go carry am like this, come drop for una now, una go dey hear am. But make una no worry, I go still gist una everything, everything wey he don talk for this video, my people. I no go add sugar, I no go add salt. All im anger wey he pour out for that video, I go make sure say I vomit am like this, put am for una hand, my beautiful people. But before I carry matter dey go, make I hail una small, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So guys, thanks for coming around to my channel. And I really appreciate your presence. Believe me, guys, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page. And this will also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my beautiful people, make I now begin dey gist una everything wey Emma talk for this live video, my people, no be small matter. So this guy come begin dey tell us say, as I don already tell una concerning Mr. Obasi own, say e for ask Obasi plenty plenty question, my people, wey go make sure Juju Austin dey exposed. So e come now dey talk say as Juju Austin dey right now, say no be say Juju Austin be virgin o. My people, everybody don already know say e don born one, born two, born three. Say, but Yul Edochie, the way wey Yul Edochie take dey carry this Juju Austin matter for head. Na that time you go know say true true say Yul Edochie no carry in two eyes. E no carry in clear eyes. Say Yul Edochie come dey shake like person wey never see woman before. Yul Edochie, even after the video of Mr. Obasi, suppose come out, come address one or two things, understand? Come wash him palate and comot for wetin Mr. Obasi talk. In case, understand, my people, even for the sake of his own brand. And una know say as Yul Edochie dey right now, he's a brand. Yes, so my people, so he signifies a whole lot. If he package himself well, e fit get a lot of work from people. But as matter come be, that's why most times, if they accuse person like this, if person call you, drag you for, you know, call you like the way Mr. Obasi take call them out that day. Say if Yul Edochie get something to, you know, protect, say e for come out, come say just like that time, make I now gist una this particular, that time wey they, you know, show Yul Edochie with that armed robber wey they kpai, understand? Say e no even reach one day, one full 24 hours. Say Yul Edochie come out, come say e no sabi the guy, you understand, my people? So this guy come dey talk say Yul Edochie, even as Mr. Obasi come out, come, you know, drag am like a pass my neighbor generator, come call him name plenty, plenty, plenty. Yul Edochie never for one day since that day. Say yesterday wey be Sunday made it a week. Yul Edochie never come out for one day, you know, come say this thing wey this man wey be Mr. Obasi talk na lie or na truth. But him ma come also decided to keep her calm, understand? So this guy dey talk say wetin Mr. Obasi talk, say everything wey Mr. Obasi talk, say na truth e be. That is why Yul Edochie no go fit come out now come tell us say, ah ah, say e no do am or e do am. So as matter come now dey go, the guy come now dey tell us say, true true, say Juju Austin tie Yul Edochie. Then for that serpent matter, wetin come make am dey call Juju Austin that serpent as him call am? He say Juju Austin na person wey dey like to control people around am. Understand? Say him dey like to control people. That means say that in spirit, that, you know, that serpentine spirit, wey dey make her, understand, dey get a lot of influence for where people wey dey her dey. So that thing don already get am. As in this boy dey talk say that serpentine spirit of Juju Austin don already get am before. Juju Austin come chat am for WhatsApp, but along the line, him ma come, you know, because of his spirit strong, him ma come now run away from Juju Austin serpentine spirit. My people, no be small matter. He come dey talk say Juju Austin serpentine spirit no go get am at all, at all. Say e no go get am. Say na that influence him dey use for where Yul Edochie dey. And this boy come dey talk say make people dey pray for Yul Edochie. Say Yul Edochie dey for hot soup as matter be. Say e dey for hot soup because him ma dey talk out of experience as person wey don already encounter Juju Austin before. Say Juju Austin no be am at all at all o. Na wetin this guy come dey talk. My people, no be small matter. So after he come now finish with Juju Austin, he come now dey talk say, ah ah, say even as Yul Edochie dey, say Yul Edochie don already rubbish everything concerning all the efforts. I don say, as I don already mention to una, say every celebrity, as matter be, say they be this thing, they be brand. And if any celebrity no protect himself against scandal, say e fit affect him choppings, as he no go fit dey chop well. Say as Yul Edochie dey struggle right now, say na because of wetin him ma leave himself for Juju Austin to rubbish am. Him come now dey drag Yul Edochie for the matter. Come say Yul Edochie come now work hard for many years, allow Juju Austin to scatter him name, scatter the name of him family, scatter the name wey him papa, that is the papa of Yul Edochie don already build for many years. Because of Juju Austin, him come fall yakata. Because of Juju Austin, him come lose all those things, my people. So now, as he talk finish, he come now dey say make Yul Edochie try comot himself from where Juju Austin dey. And as I hear that one, I come say, e dey possible? Hey, my people, e no dey possible because this relationship of Juju Austin and Yul Edochie has always been for years. So this they are, you know, coming together to say that they are married is just for formality's sake. Say e don tey, e no go dey easy for Yul Edochie now to even comot from where Juju Austin dey, my people. Because of another thing be say, we no even sure say him carry him two clear eyes. Understand? Even as a lot of people don already confirm, the family don confirm. Auntie Rita Edochie don confirm on behalf of the family. Come tell us say Say see wetin happen. Say Yul Edochie no dey behave in usual self. Say they tie and put am for bottle. So Ekolot, even this guy now, wey don already, you know, had encounter with Juju Austin and Yul Edochie before, don also come out. And a lot of people just dey come out this period, come begin dey drag Yul Edochie. I don already see one Esther for Facebook dey drag Yul Edochie and Juju Austin presently. Even as I dey talk to you, I just watched the video before coming here. Then their former besties, oh my God, all of them are just saying the same thing. All of them are saying the same thing, my people. So as matter come be, this guy own, na him funny me well well. When he come make sure say he go tear Juju Austin on this. That means say Juju Austin, like, this social media. Hey, my people gonna leave me. That means say if he tear the part, that Juju Austin go find another one come, but he go tear am again. Okay, my people, I beg that here I go stop. Oh. Do have a nice and beautiful day, my people. Bye.